mas ko bike ta kimi kenangpo ne. Pen ko phone ta kenam nangpo. Thelang ho. Tongre nangne. Result paklang si nang jat tame longpo. To konte, nephan non ako tangka 500 nang tha. 500? Choi poko lang ke. Nang ke lahai nang chinine lo ko. Matric pass pe aphrang si non lang party kipi. Lasi ne ta party kipipo. Hotel de ditong non te party piji ma pi ma ko. Ne lahai chinilo po. Pusa nangpo ne. To, pala nang pailong pen, handphone. A few moments later. Phone ta kimi nang nangpi pute ma, abang si en nang relo. Nangka do ma. Avelo, tangka tangka avelo yo. Hor kelok si thai nang relo ko non non tuke. Ipu ta pusa nang pipi ma ko. Ko long thai ta ave. Tang sok lelo kejut. Ong non non tuke. Thai lo. Dokan tang tunai call ko. Ko dial tune ta ko ti hai. So lap lo. Ko ye dial tune mati. Bengdun lang chobo. To, to. Eh, Korli, konat si do mati ho? Hem si do ti ko. Hora rak jun nare lo yo. Tangka ave ma. Pana Korli non ma dak Lota City lo party kipipo. Result ni kon pipe lang bu. Lota City, konat lo ko adim ya lake. Dak Taralangso he ko. Vangle vangno he ko. Neke pass party kipipo mati ko. To, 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 kevang lo. Duni ma ko. Kangtang ko. Kangtang ti ko. To, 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 dah. Hala hor patang si nang ko. La pathe ma he. Bilo ko, vang lo. 2 hours later. Korli ne exam pass vek po. Ase party kipilo ko ne. Pass det mesen lo ko. Mo fail le na pu bang lo ko. Tut se tha ko mo e chipindar tha. Chara, chara. Ne exam pass vek po mati ko. Eh ko result le penap si klai le chipindar re mas. Sut morning. Ne hana mo Korli. Sonali ti ko thalang. Eh ko jirpo le nang ta the. Na ke chipu bom pon ko. Madu ta exam ketok ahut ke bindas pen tokpo. Anta result kelong anong ave ke mekjan thekthe. Lake toppers atum lo he. Anta la backbenchers atum dolang. Mane avelo. Ui, ave te ave te khang jang. Pur thelang do laso son ta. Kangtang. Kangtang. Dunu ko. Result chelang dunu. Chinilo ko sabra. Ada pran pran chingthur rang nilo. Da pran kalilo. Result chelang dunu. Hello, koson lo korte, nang result ke ho? Neke first division ko. Marksheet lo anta tok athai avedet anlo. Chelang nang he, malomso pen. Hello. Oh, vangve ma ko ne? Pass chilo tiko, third division ho. Chene tene, vang ko. Ida ke chelang lo ko ante ho. Result not found. Koson lo ke? Eko, chode ne result le nangklem hedet ko ju. Lason ke ke fail atum lo ko. Er lo ko, ningje thap thap de ma. Ekdom nang arpu thop thop ko ningje. Ahok pete un-edet lo ma ho. Aru itip chelang sunang la. A few moments later. Kangtang? Dan ho. Ilo kapu. Koson lo ko nang result ke? Ke fail le tong kangsam ri ma. Eh, nephan ne munik dah ko. Oh, mane nang result ta hendo. Nephan ta ko nang chobai thula. Pini thuke akereng nang bibelo. Osala nang. Oh, bu cholo, cholo nang, cholo nang ho. Eko, nang fail det pu ma nang ri sudak pute. Chetong thu nang dei.